baroesa ketika debat wali kota di Banda Aceh, ipeugah lé salah sidroe paslon, ikheun lé ureuëng nyan, "Meunyoe meunang lôn, kupeugöt bioskop syariah." Mudah-mudahan bék meunang meunyoe lagée nyan rencana. Ya, maka lôn rasa hana that bahaya baroesa meunyoe memang baru wacana sidroe ureuëng toe. Tapi uroe nyoe lôn kalon ka idukong lé ureuëng laén, nampak neukalon. Anggota DPD geutanyoe, DPD Aceh kan peuet droe, sidroe ya inong nyan, ikheun lé si inong nyan. Anggota DPD dukung kehadiran bioskop syariah di Aceh. Ya inong nyan, nyang laén hana roh. Jadi, lôn hana setuju ya peugöt bioskop di Aceh. Ha, kan? Nyoe lôn jelaskan saboh-saboh lé. Pakon hana setuju, Teungku? Yang pertama, yang paham syariah adalah ulama, gurée-gurée, teungku-teungku, ureuëng-ureuëng yang punya latar belakang agama. Nyan nyang paham syariah. Maka ketika ureuëng nyan hana geu-ACC, bék lé geutanyoe taok-ok seolah-olah kita lebih paham makna syariah. Jinoe gurée-gurée nyang na latar belakang pendidikan agama tidak setuju adanya bioskop syariah. Ha, hana setuju. Karena meunyoe tapeugöt bioskop syariah, putra takeuneuk puta filem nyan. Takeuneuk lhôh Teungku Imum ngon Teungku Bileue teungoh geusamadiyah inan talhôh bak bioskop nyan. Meuseu meunyoe teukeudi meu'en filem-filem luwa nanggroe, meuseu tayue pakèk jilbab mandum ureuëng meu'en nyan, bék meulhôn inan. Lagée nyan taputa filem mandum. Ataupun filem umpang breueh sabe-sabe taputa inan, umpang teupông inan. Lagée nyan meuseu konsep nyang tatawarkan syariah antu. Oh, pisah inong agam. Lagée nyan makna syariah. Oh, piôh-piôh. Kon nyan tok makna syariah. Ka. Maka tidak setuju dan mudah-mudahan bék lahé konsep-konsep nyang lagée nyan. Jadi bék mudah-mudah that tanyoe antu lheueh na bioskop syariah. Karena konsep syariah. Aleng karena diskotik syariah antu. Ha, ya. Ha. Yang kedua, ikheun lé ureuëng. Berarti droeneuh Akhon hana open minded beugah. Hana menerima gagasan baru. Gagasan baru itu kita terima selama gagasan baru itu bermanfaat dan memiliki hal ataupun peran penting. Nyoe gagasan lama gohlom ék tajalankan, nan jana peugöt gagasan baru. Rumoh nyang ka treb hana lheueh, peugöt rumoh baru bangai. Jinoe gagasan lama, toh gagasan lama, SDM ureuëng ci tingkatkan. Uroe nyoe, hampir 70% leubeh aneuëk-aneuëk nyang lulus SMA hanjeuet beuet Quran. Kalon bak fakta bak Serambi, ipeugöt bak koran inan. Nyoe bukon. Coba tingkatkan SDM masyarakat uroe nyoe. Beuitem beuet, beujeuet jibaca, bék buta huruf, pendidikan beuna, benahi pendidikan. Ci nyan peugöt. Ya. Nyoe bak buet-buet bangai lagée nyan bak bioskop. Salurkan dana, dukung. Peue dukung? Ék dukung. Ci ureuëng-ureuëng jak beuet, ureuëng jak kuliah, ci jok modal beu le, jok beasiswa beu le. Nyoe bék konsep program, teudepu-depu tam program. Engkon-engkon program. Nyoe-nyoe tam program. Ureuëng beujeuet beuet ci, minimal beujeuet baca Fatihah. Tamat SMA beujeuet beuet, tes Quran mandum. Nyoe uroe nyoe nyang jeuet meumimpin pih tan jeuet Quran. Lheueh han jeuet Quran, meutamah tasodorkan lom deungon bioskop-bioskop bangai nyan. Jadi kon hana open minded. Nah, tanyoe open minded, terbuka terhadap gagasan baru kalau gagasannya bermanfaat. Meunyoe gagasan hana bermanfaat, hana payah buka ri. Ya, meunan, boh.